Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad uqmeɣ lbaṭaṭa yak d čekčuka. Teḥwiǧem daki uqmeɣ-d arḍel n lebṣel. Ad tuqmem tlata neɣ rebɛa n tjeɣlin n zzit, iwakken ad yeqli. Ad t-ɣummeɣ. Sima yesliw cwiṭ ad d-uɣaleɣ. Ad s-d-rnuɣ snat tfelflin ad gezmem akka. Petit dé. Iwakken ad yekk deg-s. Ad s-uqmeɣ cwiṭ lemleḥ. Ad s-ternuḍ nnefṣ n tqaruḍt n ticcert. Ad tebḍuḍ daɣen des morceaux. Tura sima tewwa čekčuka-inna, ad d-uqmeɣ une marinade i lbaṭaṭa. Heggaɣ-d daki kilu urṭel n lbaṭaṭa. Ad tgezmem akkaki des rondelles. Ma yella tameqqrant ad tebḍum en deux. La marinade, râpiɣ-d akka yiwet n ṭumaṭic tameqqrant, yiwet n tebṣelt moyen, tlata n tfednin n ticcert, cwiṭ n lemleḥ, s-d-uqmeɣ cwiṭ le gingembre, s-d-uqmeɣ cwiṭ ifelfel aberkan, iwakken ad tibnin lbaṭaṭa. Waki cwiṭ n lkemmun. Waki cwiṭ n curcuma. Waki daɣen d ifelfel azeggaɣ. Ad s-d-rnuɣ zzit uzemmur. Azal n snat neɣ n tlata n tjeɣlin. Voilà. Ad rwiɣ kullec. Ad ḍeggreɣ daki kilu urṭel n lbaṭaṭa. Xelḍeɣ yakk akkaki. Ad tt-ǧǧeɣ akkaki, ad tecreb la marinade-agi. Ad tt-ǧǧeɣ akka. Sima tewwa čekčuka. Ad tt-ǧǧeɣ akka, ad tt-ɣummeɣ azal n 10 minutes, neɣ un quart d'heure. Tura mi sellawit yakk wiki, ad s-d-rnuɣ daki, gezmeɣ-d arḍel n ṭumaṭic. Tlata n tmeqqranin, à peu près, i widen ur nesɛi ara lmizan. Ad s-ǧehdeɣ i ufarnu. Umbeɛd ad as-sneɣseɣ i wakken ad teww ṭumaṭic. Ad teddmem une cocotte-minute, ad tsuqmem snat tjeɣlin n zzit uzemmur, ad tesmirem ɣer-s lbaṭaṭa-nni marinée. Ad tessum yakk akka. Ad s-tḍeggreḍ azal n nnefṣ n lkas n waman. Nnefṣ n lkas kan. Mbeɛd ad s-tḍeggrem sufella čekčuka-yagi. Tɣummem yakk akka. Ad tbellɛem. Mazal un quart d'heure. Ok, ma yella d la cocotte. Ma yella d akasrun, ma twalam tewwa. Atan tura yewwa. La sauce-nni tella cwiṭ n petite sauce. Ad wen-d-ɛemreɣ tura cwiṭ. Lbaṭaṭa tewwa. Akka. Lbaṭaṭa bla aksum, s tčekčuka, d lqut unebdu, xfif, yeshel i usewwi. Voilà. Attan la sauce. Aṭas n widen i iḥemmlen la sauce. Aql-i gezmeɣ-as-d ciṭuḥ n lmeɛdnus. Ok, c'est mon choix. Win nḥemmel, nekk ḥemmleɣ ad t-uqmeɣ parce que yeččur les vitamines. Yelha i ṣṣeḥḥa, et ça donne envie, une belle couleur, rouge et vert, lbaṭaṭa xfifet, unebdu. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.